Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang, Sabado po ngunyan, petsa 4 sa bulan kan Pebrero 2023. Ini an Bareta alas 12, asin ako sa inyong tagapagbareta, Mardila daing iba. Enot said lang sa tuwing kulang mga bareta ngunyan, Committee on Women and Family Welfare kan sa unang panlungsod kan Legazpi, planong magpasar ng ordinansa para taon-taon na pagsilibrar kan Women's Month sa syudad. Mga para sila asin residentes kan Rapu-Rapu Albay na grabing naapektaran kan share line tatawan ng asistensya kan ako Bicol Party List asin DSWD Bicol. Sa lado nasyonal, Department of Agriculture planong magsangat ng kaso kontra sa mga importer na nadakupan ng smuggled agri-products. Senate Minority Leader Coco Pimentel nagtutubod na madara sa mas dakulang utang sa nasyon ang proposed Maharlika Investment Fund. Sa ibang nasyon, suspected Chinese high-altitude surveillance balloon sa US padagos na pig-imbestigaran kan Pentagon. Sa lado ng Karawate Sports, San Miguel Beermen pinasawan ang Terra Firma sa sindang laban sa PBA Governor's Cup. Yan ang headline. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pigadala ng ngunyan kan Committee on Women and Family Welfare kan sangguniang panlunsod kan Legazpi ang pagpasar ng sarong ordinansa para taon-taon na pagsilibran ng Women's Month na mataong doon sa importansya sa mga kababaihan sa syudad. Sinabi ni Legazpi City Councilor Joseph Philip Lee, pamayo ka nasabing komitiba, na ang ordinansa ibubusod niya sa sanggunian na may katuyuhan na matawanin mas dakol na mga programa, serbisyo asin proteksyon ang mga kababaihan sa pagikang pagpapakusog sa women empowerment. Sigong kay Lee, sa inisyal niyang pag-ipag-uron sa Manila na concerned agency sa syudad kan Aro kan Legazpi City Police Station, positibo man ang sendang kasimbagan na sinusuportado ang nasabing plano. Sa ngunya naglalaom si Lee na anibubusol na ordinansa tulos mo na magkakapasar sa regular na sesyon kan sa gunang panlusod kan Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Sobra sa 500 na mga parasira ang makakaresibi ng tabang pinansyal asin sanggat o kaya sangribong mga pamilya ang matatawanin food pack sa Rapu-Rapu Albay kanako Bicol Party List asin Department of Social Welfare and Development Bicol sa AGA. Inanunsyo ni ako Bicol Representative Attorney Jill Bungalon kung saan nakatalaan silang magbisita sa nasabing isla kaibanan sina Congressman Saldico asin Albay 2nd District Congressman Joey Salceda tanganing personal na itaw ang asistensya sa mga parasira asin pamilyang grabing naapektaran ang hanap buhay darakan shear line asin low pressure area. Singong kay Bungalon, matapos magdeklara ng State of Calamity ang sangguniang bayan kan Rapu-Rapu kanakalis na bulan, nagpadara ng surat si Alcalde Dick Galicia sa opisina kan AKB o ako Bicol Party List asin DSWD Bicol asin naghahagad ng asistensya para sa iyang mga residentes. Enot yan ako Bicol Party List asin DSWD Bicol nagkataon naman yung parehong asistensya sa poko mas o menos 300 na parasira sa panganiban Katanduanes bandang nakatalaan man na darahon ang nasabing asistensya sa mga probinsya kang Camarines Norte asin Masbate sa mga masunod na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Nangapudan sa publiko si Dr. Philip Piñaflor kan Monitoring Impact Evaluation and Learning Manager for Asia of the Plastic Smart Cities Initiative of the World Wildlife Philippines na punan sa sindang mga harong ang tamang pagmanihar ka mga basura asin awareness tanganing mapugulan na makadugang sa eksistidong problema sa basura sa kinaban. Sigong kay Dr. Piñaflor, nakulang bagay ang commitment asin lakdang nagigibuhon kan kada lokal na gobyerno asin kooperasyon asin suporta kang komunidad para mas mabawasan ang basura sa palibot na nakakapektar sa tao, sa kapalibutan maging sa mga marine animals o mga sira sa kadagatan. Ipaniwanag ni Dr. Piñaflor na kaibahan sa sinang advokasya
na maging plastic smart city ang kada munisipyo asin syudad sa Pilipinas kung saan dapat na nasa 30% sana ang plastic leakage. Iguanin focal person na matutok sa mga eksistidong plano kung ano ang mamimitigar na basura sa pagikan material recovery facility asin tama ang solid waste management. Sigong kay Peña Flor, sa sendang datos maabot sa siyam sa 14 milyon na tonelada ng plastic na basura na napapaduman sa kadagatan na nagiging peligro sa mga marine species mantang nasa 9% man kan mga plastic waste na ini anaresiklo kung kaya para ko sa sendang pangapudan sa publiko na pagtarabagan na nasabing kampanya asin lakdang kontra basurang plastic. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Naghanda ng unyan ang lokal na gobyerno kan Kamaligalbay para sa giraray na pagbuelta kan Pinangat Festival ngunyan na taon. Sigong kay Alkalde Kaloy Baldo, makalis ang tulong taon na napundo ang aktibidad dahil sa pandemyang COVID-19, maog masindang marhay na makakabalik na ang saro sa mga pamosong festival sa probinsya kan Albay dahil man sa pagturos kan restriksyon na sinwara na narehistrong kaso ng COVID-19 sa munisipyo. Sinabi ni Baldo na sa ngunyan, nasa pagkaplano ng Sindang Municipal Tourism Office kung saan anong mga aktibidades ang posibleng gibuhon tanganing makapag-inganyar di mas dakol ng mga turista. Tiwala si Baldo na sa paagi kan pagbuelta kan Pinangat Festival 2023 mas mapapakusog ang sendang turismo asin dakulang bagay man para sa hanap buhay ka mga Kamaliganyos asin sa ekonomiya kan munisipyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nasa 261 mga barangay sa Bicol Region ang magiging benepisyaryo sa mga pangenot na proyekto asin programa kang gobyerno sa irarom kan support to the Barangay Development Program o SBDP bilang parte kan implementasyon ka mga programa ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC na nakasunod sa Executive Order 70 ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon sa Department of the Interior and Local Government o DILG Region 5, Bicol, ang kada barangay na kaibanan sa 261 na alukaran in fondo halos sa SBDP Fund na maabot sa 6,606,872.17 pesos. Sa inaprobaran na fondo kan Kongreso para sa SBDP sa Nasyon ngunya na 2023, ang Bicol Region may kabilugan na 1.72 billion pesos na pondo para sa mga pangenot na proyekto sa mga napiling mga barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Padagos ang pagtabang kan Department of Trade and Industry Bicol sa mga micro and small medium enterprises o MSME sa riyon sa paagi ka mga negosyo centers. Sinabi ni DTI Bicol Regional Director Rodrigo Aguilar na nasa 91 negosyo na na-establisher ka na ahensya ng katuyuhan makatao nin serbisyo sa mga MSMEs asin iba pang may planong magnegosyo. Ipinaluwanag ni Aguilar na ang mga negosyo centers may kamautan na matuwangan ang mga MSMEs para sa sendang financing, business advisory services, training, market access, asin iba pang support services. Pwede kayo ni pigo presirmahan ka mga negosyo centers ang pagkaparistro ka mga negosyo, business advisory, product development, trade promotion, financing facilitation asin investment promotion kung kaya ang piging ganyar niya ang mga MSMEs asin iba pang mga nagnegosyo na aprobitsaran ang nasabing mga serbisyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Pinasalamatan kang Commission on Elections o COMELEC Bicol ang mga Bicolano na nagsuporta sa asin nagpartisipar sa natatapos pa sa ng voters registration para sa barangay asin Sangguniang Kabataan election ngunya na taon. Sinabi ni COMELEC Bicol Assistant Regional Director Attorney Annie Romero Cortez na naging matuninong ang pagpaparehistro sa anong na probinsya sa riyon asin wala sindani na irehistrong anumana problema o kararibokan poon kan Disyembre 12, 2022 sa Enero 31, 2023.
2023. Sigung kay Cortez, positibo ang naging kasimbagan ka mga Bicolano asendang pangapuda na magparehistro tanganing makapagpartisipar sa mga yaring barangay asin sanggunang kabataan elections ngunya na taon. Patunay kini ang 130,093 na mga Bicolano na nakapagrehistro sa Manila na COMELEC offices kung saan 55,612 kini ang nakarehistro para sa SK, mantang 74,471 man para sa regular na botante. Sa ipasarapang baretang lokal, dahil sa padagos na paglangkaw kang kaso nin motor napping sa probinsya Canalbay, ang Highway Patrol Group Bicol, katuwang kan Land Transportation Office Bicol, padagos man ang pagkondukta nin magkakasimbag na o magkakasiblag na operasyon kan one-time, big-time operation sa Manila ay natinampo sa probinsya. Sinabi ni HPG Bicol Deputy Director Police Lieutenant Colonel Roel Salvino na naalarma sindang marhay dahil taan ligas bisite asin daraga nakarehistro nin duwa sa gudtulong kaso nin panghabas na motor kada simana. Siguang kay Salvino, kaibanan man sa sindang operasyon an anti-carnapping campaign, implementasyon kan Republic Act 4136 o an Land Transportation and Traffic Code asin ang Presidential Decree 96 o an illegal na pagbugtak ni mga accessories sa mga lunadan arog kan mga blinkers, siren asin iba pa. Mga tugang primerong party ang kambareta alas 12 mga bareta nyato sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, sports, ibang nasyon na siniba pa, bakalis lang gani. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man, hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bareta niya ito sa lado nasyonal, plano kan Department of Agriculture na magsangat ng kaso kontra sa mga importer na nagkapirang beses ng nadakupan ng mga smuggled agri-products. Karakod ini kan pagsangat na ng kaso laban sa duwang kumpanya na imbeto sa pagpalusot ng mga produktong agrikultura. Sigung kay DA Assistant Secretary James Layog na padagosan sa indang koordinasyon sa mga iba-ibang ahensya para dagos ng masangatan ng kaso ang mga smugglers. Magiramduman na sinangatan ng 20 kaso ang kumpanyang Victory, JM Enterprise, asin Astersen Med Incorporated matapos ang ginibong operasyon ka mga ahensya. Nagkapira sa mga produktong sa indang ipinalusot, iyo ang mga sibuyas, frozen pork, meat products, carrots, frozen galunggong, asin maging frozen boneless beef. Nagtutubod si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III na madarasananin dakol na utang ang nasyon o sa nasyon ang legasiya na proposed Maharlika Investment Fund. Ginibo ni Pimentel ang pahayag suway sa sinabi ni National Treasurer Rosalia De Leon na ang kontrobersyal na pondo makakabawa sa utang kanasyon. Sinabi niyang sa nasabing propestong lay, pigtatawan ng poder ang Maharlika Investment Corporation na mangutang. Dagdag pa kini na kung talagang kumbinsido ang mga nagproponir ka Maharlika Investment Fund, natakaypuan pang ibugtak na may poder ang korporasyon na mangutang. Para kay Pimentel, wishful thinking ang pigtataram ni De Leon. Tiglinaw kan Department of Agriculture o DA as in Bureau of Plant Industry o BPI na dainin oversupply kang kamatis sa nasyon. Ini sa taho kan viral social media post na kung sa inahiling ang mga kamatis na itinapok basta-basta sa sarong bakanting lote sa Nueva Vizcaya. Ipinaliwanag ni BPI spokesperson Jose Diego Rojas, isolated case man sana ang nasabing insidente asin bago kwalipikado sa nakasanayang kalidad ang mga kamatis na itinapok. Sigung kay Rojas, gusto kan buyers iyo ang medium to large asin semi-ripe alagad saradit an overripe asin overripe ang mga nahiling kung kaya dahil na bakal asin ibinalik sa origin. Pigsasabi na kakulangan sa processing plants para gumibo ng tomato products, tomato paste asin sauce ang pigaditan kanasyon asin bakuman ang oversupply. May lead na si Justice Secretary Crispino Rimulya kung sisi ang mga tauhang kang Bureau of Immigration o BI na nakasabwat ka mga puganting hapon sa paglaog ng cellphone mantang nasa BI detention facility sa Taguig City. Sigung kay Rimulya, aksyonan kan DOJ ang nasabing BI personnel sa oras na maipadeport na sa Japan ang apat na Japanese fugitives na isinangkot sa mga serye ng mga robbery duman. Sa impormasyon, napigiras kan Japanese authorities ang utak na narabasan iyo si Yuki Watanabe alias
Luffy na yun nagmamando sa paagi kan encrypted messaging app gikan sa BI detention facility sa Taguig. Nagsayuman secretary na sabihon kung may halangkaw na opisyal na embelto sa pagpuslit ng mobile phones asin iba pang gadget sa BI detention center. Arestado kang Bureau of Immigration o BI ang sarupang Japanese fugitive na wanted sa Japan dahil sa pagkakaembelto sa illegal na recruitment as in falsifying official documents. Namidbida ng 50 anyos na punes na si Amano Mutotaka na naaresto sa Manila. Si Amano may arrest warrant sa Nagoya, Japan na pagaraman na embelto man ni sa pagproseso ng peking kasal ng mga Pilipino sa Japan na pigre-recruit kay ni para magtrabaho sa sayang entertainment bar. Si Mutotaka nakakulong na sa BI detention facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City, mantang pigproseso ang deportation proceedings kontra sa iya. Pinanginota ni Bureau of Internal Revenue BIR Commissioner Romeo Luminagi Jr. Kay banan ang nagkapirang tauhan kan regional offices sa Department of Justice ang pagsangat ni nationwide tax evasion cases gikan sa ginibong operasyon kan ahensya. Sigun kay Commissioner Lumagi, nasa 74 kaso ng tax evasion cases ang sa indang isinangat sa kung saan nagkakantidad ini nin 3.58 billion pesos. Kaya ba na sa isinangat nindang kaso ang pagsuway sa National Internal Revenue Code of 1997 kung saan may kinaraman nini sa ginibong Run After Tax Evader Program kan sa indang opisina. Sa nasabing programa, pigsugo ang mga revenue officials sa empleyado na magkondukta ng investigasyon kontra sa mga nagsusuway sa ley, manungod sa tamang pagbayad ng buwis asin sangatan ng magkakanigong kaso. Siniguro kan Marawi Compensation Board MCB na matatawan ng kompensasyon ang mga residenteng nawaranin istaran dahil sa nangyaring gera sa Marawi. Sigung kay MCB Chairperson Attorney Maysara Damduman Latip, nagbibilog na sindan in implementing rules and regulations para sa pagpuon kan pag-claim kan kompensasyon asin sisiguruhon na maabot ang gabos ng mga internally displaced people o IDPs sa pagikan massive information drive. Siniguro na Attorney Damdamum Latip na dahil nida papadipisilan ang pag-claim sa kompensasyon ka mga IDPs mantang matuman in legal assistance na matabang sa pag-fill up kan sa idang form sagod sa pag-file kan sa idang mga dokumentos. Hinagyat kan liderato ka Manila Police District o MPD ang gabos na barangay officials na magsairanom sa drug test para sa 2023 barangay asin sangguniang kabataan elections. Sigung kay MPD Director Brigadier General Andre Dizon na initanganing maiwasan ang pagduda asin pagduwa-duwa na ang mga barangay officials imbulto sa illegal na droga. Sinabi niyang challenge na may kukonsiderar sa mga opisyal na magpa-drug test kung saan paagi ini para mapatunayan na maski minsan dahil sinda guminamit ng illegal na droga. Tinawanin doon ni Dizon na voluntaryo man sa naini asin kapag nagsayumaan si sa man opisyal nin barangay ito taong kwenta na sa naninda ini na magdesisyon ang Department of the Interior and Local Government o DILG asin Manila Barangay Bureau. Ang payag ni Dizon may kinaraman sa sinabi ni Commission on Elections o COMELEC spokesperson Attorney Rex Laujanco na nakagapos sa indang kamot sa siring ng mga issue. Sinabi niyang kan 2010, hinagad na ninda sa mga barangay officials na kapag nagsumite ng Certificate of Candidacy sa bayanin drug test results sa indang dokumento, alagad kinuntistar ini asin nadaog sinda sa Korte Suprema. Nanginayang si dating party list representative asin cybersecurity advocate Ashley Ace Asidillo sa pagdimitir sa pwesto ni dating Undersecretary for Police and Legal Affairs kan Department of Information Technology o DICT na si Attorney Jose Vicente Salazar. Kasabay kay ni inumaman ni Asidillo si Salazar bilang epektibong tulay sa pagultanan kang gobyerno asin kang pribadong sektor. Pinagunambitan na Asidillo na kaibanan digdi an e-governance, cybersecurity asin an implementing rules and regulation o IRR kan SIM card registration. Sa ngunyan si Asidillo nagserving Chief of Staff kan pudirosong Senate Blue Ribbon Committee. Sinabi na Asidillo na dakulang kawaran ang paghali ni Salazar sa posisyon kini sa gobyerno bilang sarong matibay na partner sa misyon asin advokasya kan sektor ng teknolohiya asin informasyon and communication. Paghanda na ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel
ani bubusol na House Resolution na nangangapudan kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magdeklarar nin mental health emergency sa tahaw kan naglalangkaw na kaso ng student suicide sa nasyon. Kasunod ni kan report kan Department of Education o DepEd sa pagdangog kan Senate Committee on Basic Education na minaabot na sa 404 youth students sa bilog na nasyon ang nagadandalan sa suicide, mantang nasa 2,147 naman ang mga nagbalo na magugot sa laog sa nakan academic year 2021-2022. Sinabi ni Manuel na makahadit ang naharusol aldaw may narehistrong nag-uugot sa estudyante. Sa report kan DepEd, nagluwas ng ratio niyan sa mga mental health professionals sa estudyante nasa 1:13, as in 400 na sigon kay Manuel, harayong marhay sa ideal ratio na 1:500 sigon kay Manuel. Sa ilalatag niyang resolusyon, nakapalaman sa investigasyon ang naglalangkaw na kaso kan suicide asin kung paano ini masosolusyonan. Target man na investigasyon na si Ripon kung naimplementa ni matanos ang DepEd matatag education agenda na nagtatalaan na dapat iguanin mental health services sa kada eskwelahan. Sa ibang nasyon, padagos na pingimbestigaran kan Pentagon ang suspected Chinese high-altitude surveillance balloon na nasa kontinente kan US. Sigung kay Pentagon spokesman Brigadier General Patrick Ryder, ang nagkapirang aldaw na nindang figubantayan ini na nasa northern US. Nagiro ini sa ibabaw ka mga commercial air traffic as hindi anuman ang military o physical threat sa mga tao. Inabisuan maninda si US President Joe Biden na dahin ninda dapat pabagsakon dahil magdadara ng peligro ang mga debris na mabagsak. Kasing dakula ini nintulong bus kung saan nagtutubod ang US ng Chinese spy satellite sa low Earth orbit pwede magtaon ng sufficienting intelligence. Inabisyon na kan US as in Chinese o kaya ang Chinese government sa bagian sa indang Chinese Embassy sa Washington siring man diplomatic mission sa China may kinaramos na discovering spy balloon. Sa lado ng Karawat Sports, pinasawan kan San Miguel Beermen ang terra firma sa score na 122-102 sa sendang laban sa PBA Governors Cup. Nagbida sa paggagana kang Beermen si Cameron Clark na nagrehistro ng 31 puntos, 13 rebounds, 4 na assist sa sintulong blocks. Iguaman ng 20 points, 11 rebounds sa sinanom na assist si CJ Perez para mairehistro kang Beermen na ikatulong sunod na panggagana ninda. Inumaw ni Beermen coach George Gallant ang import ninda na si Clark dahil sa ipinahiling na sakripisyo kay ni Sakawat. Ayun nabot pa sa 22 puntos ang lamang kan Beermen. Sagod ang mapababa ini kan terra firma sa lamang na 7 puntos na sana pero dahil pinabayaan kang Beermen na malusutan pasinda kan kalaban. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Time Kittel, anapod ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya, asarong inobasyon in earbuds na kayang makapag-translate ng 40 languages o tataramon, arog na sanakan Arabic asin Vietnamese. Ang Time Kittel Easy Access asin konbenyenting maray na gamiton para sa mga business meeting asin travel. Sa pagi kan Time Kittel, pwede ining gamiton nin sabay-sabay nin anom na persona dahil man sa pagiging higher end model kay ni. Istorya na iiba. Sa tong espesyal na istorya, sarong lalaki na na-stranded sa 24 aldaw sa Caribbean Sea ang nakasurvive sa pagkaon sa nanin ketchup. Naligtas kang Colombian Navy ang 47 anyos na si Elvis Francois sa iyang naraot ang sailboat sa 120 nautical miles northwest kan Puerto Bolivar. Nagalit sa nasyon na Dominica si Francois asin aksidenteng inanod siya sa Puerto Bolivar. Dahil sa makusog na hukol, dinara sa tahaw kan kadagatan, naraot ang sa iyang sailboat asin kulang ang navigational knowledge na stranded sa tahaw kan Caribbean Sea. Warang pagkaon asin sulamenteng igwa, iyon sarong bote ng ketchup, garlic powder asin seasoning na kitchen cubes. Tanganing makasurvive asin tayo magadan sa gutom, tinunaw niya asin pinaghalo-halo ang mga ini sa drinking water asin ini kinaon o kaya pig-inom sa loob ng 24 aldaw. Kan si Francois na rescue kang Colombian Navy sa Cartagena
Tulos manining pig pa check up sa doktor, asin nawaran ng injury, asin nasa maray na salud si Francois, kan maibalik niya sa Dominica. Pebrero 4 kan taon 1899, kan maglaog sa Barrio Santol sa Sampaloc, Manila, si Private William Walter Grayson kay banan ng duwa pa niyang tauhan, tanganing hanapon ang Pilipinong gerilya. Kan mailing ni Grayson ang mga Filipino tulos ni dining pinaputukan na nagresulta sa pagpuon kang giyera sa pagultanan ka mga Filipino asin Amerikano. Pinanginutan ni General Artemio Ricarte ang grupo ka mga Pinoy alagad sa ibong kang kakulangan ni armas padagos sinda sa paglaban sa mga Amerikano. Ang giyera natapos kan Marso 21, 1901, kamadakop si General Emilio Aguinaldo sa Palanan, Isabela. Mga tugang nyo na po ang kabilugang sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon ang singkinalap sa DCGB News Base. Sa pangarang ka nagsurat kan mga bareta, Angel Mustasa sin Jenny Matthew Balyaran. Technical side kasabay niya to Kuya Nems Flora. Sa lado kan DCGB Social Media Department, lahat po dyan si Richard Astor asin Tresya Marilitana. Shout out kay Mariel Gribialde, good afternoon po. Si Gerald Aranya, good afternoon man. Asin sa gabos na nagantabay sa 729 kHz AM band. Sa indo po kabos, ako si Mardila, daing iba. Happy weekend! God bless the Philippines! Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.